Kulli rakaatin. Fi qiyamiha li khabari syaikhaini la salata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab. Bi Fatihatil kitabi, ai fi kulli rakaatin, illa rakaatan masbuqa. Fala tajibu alaihi fiha haitsu lam yadrik zamanan yusa'u Fatihata min qiyamil imami. Walau fi kulli rakaatin la sabaqahu fil ula wa takhallafal ma'mumu anhu bi zahmatin au nisyanin au bat'i qiraatin. Bat'i harkatin falam yuqim minas sujudi fi kulli mimma ba'daha illa. Dan bermula yang keempatnya segala rukun salat itu baca Fatihah. Nyan baca Fatihah. Pajan tabaca Fatihah? Pada tiap-tiap rakaat. Pat tiap-tiap rakaat? Pada qiyam berdirinya Fatihah. Pada berdirinya Fatihah. Pakon? Karena hadis dua syekh. Hadis dua syekh riwayat Bukhari Muslim. Kiban hadis jih, "La salata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab." Hana jeuneh sembahyang bagi siman yang tiada membaca ia man dengan Fatihah kitab. Artinya, fi kulli rakaatin, pada setiap rakaat. Illa, kecuali barô kon fardu, barô kon wajib Fatihah nyoe keu rukun sembahyang, itu rakaat si masbuk. Maka hana wajib di ateuehnya si masbuk padanya Fatihah. Kiban surah, haitsu, pada tempat sekira-kira tiada memperdapat ia si masbuk, zamanan, akan saboh masa nyang ipeulét ianya masa akan Fatihah. Pane hana iperdapat daripada berdiri imam. Walau fi kulli rakaati, walau ada ia hana wajib Fatihah, hai reumpok di masbuk pada tiep-tiep rakaat. Jadi, Fatihah salah saboh rukun sembahyang. Fatihah salah saboh rukun sembahyang. Bila hana Fatihah, sembahyang hana sah. Jadi, keubukti jih hadis riwayat Bukhari Muslim, "La salata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab." Soe mantong nyang hana baca Fatihah kitab, maka Fatihah, nyan hana sembahyang bagi ureuëng nyan. Peujeuet, wab rukun ka geutinggai. Ka geutinggai rukun. Fatihah nyoe salah saboh daripada rukun salat. Mak rukun ka teutinggai, salat hana teurangkat. Jeuet-jeuet rakaat, fi kulli rakaatin. Jeuet-jeuet rakaat wajib baca Fatihah. Oh, masbuk. Hana wajib baca Fatihah. Wak geutanggong lé teungku imum. Toh, si masbuk watée geutaswir surah lam yudrak zamanan yusa'ul Fatihata. Si masbuk han ék jipeulét Fatihah. Han béh baik siteungoh, ataupun gohlom meubaca pih bandum Fatihah. Hana ibaca. Nyoe saboh zameun nyoe Fatihah tujoh ayat nyan beuhabéh ibaca. Keu nyan, Jadi, kadang-kadang watée trok ihdinas siratal mustaqim, ka geurukuk teungku imum, kan ka hana abéh. Nah, han lôt masa untuk ibaca Fatihah. Nah, nyan bagi si masbuk. Irukuk ju. Min qiyamil imam. Imum ka geubeudôh bak i'tidal, lé makmum mantong bak Fatihah jih. Mantong idong bak Fatihah. Nyan meunyoe masbuk béh pih bék muafik. Meunyoe muafik suah peusempurna Fatihah. Ya. Fil ula, pada rakaat yang pertama. Jadi, kon ka lewat teungku imum keudeh, ijih ka tinggai di likot. Aku ihubong ju teungku imum. Wa takhallafa ma'mumu anhu bizahmatin, ya. Bizahmatin. Jadi, takhalluf ia oleh si makmum, inyalahi oleh si makmum anhu nibaknya imum. Dengan sebab meusaksa, au nisyanin, ataupun dengan sebab tuwoe, au bat'i harkatin, ataupun dengan sebab lamban geurak. Falam yuqim minas sujudi fi kulli mimma ba'daha, maka tiada berdiri ianya si makmum daripada sujud pada setiap, pada tiap-tiap daripada barang ba'daha, sesudahnya sujud. Jadi, meunyoe rakaat pertama ijih pih tinggai, rakaat kedua pih tinggai, rakaat keulhèe pih tinggai, maka hubong ju. Rakaat kedua tinggai kiban? Hana baik. Nyoe kira-kira dua boh rukun nyang panjang jih lewat. Maka dihubong ju teungku imum. Jih ureueng gura ureueng. Memang meunyoe bergerak jih lamban, oh nyan tuwoe ilom kah? Tuwoe. Gerak jih lamban. Rakaat kedua. Pih lagèe rakaat pertama sit. Hubong ju teungku imum. Hana preh-preh lé, nyang ka geutanggong lé teungku imum. Bat'i harkatin. Ada hana abéh Fatihah, berarti lanjut langsung bak rukuk. Nyoe, hubong ju droe keudeh bak teungku imum. Karena ureueng lamban. Walaupun ka trok bak rakaat keukeu, ya. Kali rakaat keulhèe. Ya. Falam yuqim minas sujudi fi kulli mimma ba'daha. Maka baik berdiri ianya si makmum daripada sujud pada tiap-tiap daripada barang yang ada, barang sesudahnya sujud. Kecuali pada hal bermula imum itu yang rukuk. Imum kan ka geurukuk. Imum ka geurukuk bunoe. Ijih kan mantong bak Fatihah. Oh, ijih kan mantong bak sujud ideh. Imum berarti ka masuki dalam rakaat laén. Dan ibarat teungku imum ka keu rakaat kedua. Fatihah ka lheueh geubaca, ijih mantong bak sujud ideh. Kon cukup treb ijih bak ipeucrok teungku imum. Nyan kiban nyan. Nyan bèk hubong teungku, bèk hubong crup dari sujud, wah, iék ju keudeh bak rukuk. Bèk, tuah diikot ilèe, ék keudeh bak dong. Nyang hanjeuet meunan. Bèk beudôh langsung keudeh rukuk ju. Ék ilèe bak dong. Maka boleh jadi, payah tamilu, boleh jadilah imam yang disucikan pada selain rakaat yang lebih, yang Fatihah. Wa baqiyatuha, atau ketinggalannya Fatihah nibaknya imam. Nyan kiban suah. Nyoe jinoe keuh teungku imum nyan. Allahu Akbar. Keu rakaat keudua. Ya kan? Iji mantong bak sujud. Nyoe watèe ubông teungku imum bèk ya Allahu Akbar. Nyan jih surah mantong rakaat sa nyan. Mantong rakaat sa. Ka sujud. Ka rukuk. Allahu Akbar. Teungku imum ka lheueh Fatihah, bak ikeue. Ka lheueh Fatihah, ka lheueh, ka geurukuk. Bèk iwoe meunoe. Nyan teulinung. Masih dua budak dam lagèe dam Fatihah. Nyan, dam Fatihah. Benar, baru pun dah tahu. Peugah, habéh peugah. Oh, tiga. Bidang hana ada murid nyang lagèe nyan. Nyoe maksud jih ureueng lambat, duku lambat. Lambat qiraah, lambat geurak. Kan watèe geubeudôh nyan, hana kheun lé si Fatihah. Hana. Ikut sempurna dong saga. Sempurna dong saga. Oh, lheueh nyan, ikot yue keudeh bak rukuk. Sempurna dong ikot bak rukuk. Dengan syarat berarti gobnyan sidroe ureueng nyang lambat bacaan, lambat geurak, kan? Lambat bacaan, lambat geurak, ureueng tuwoe meuwoe. Tuwoe. Nyang beuna meulhèe. Deungon nyang beuna. Tuwoe beuna. Nyoe tadi ureueng nyan. Kon. Kibar, salah saboh. Kon meujampu ban lhèe. Salah saboh. Kadang-kadang ureueng hana tuwoe, lambat geurak. Kadang-kadang gobnyan lambat bacaan. Geurak cepat. Kadang-kadang gobnyan tuwoe. Geurak cepat, qiraah pih cepat. Ngon pokok jih na salah saboh ata-ata meunan. Ya, hamba gobnyan. Ya, ban lhèe boh meurumpok mandum pada na masih dulu. Wap au inoe kah? Nah, kena habis ngeut dia. Wap au. Mandum baru nyan. Tuan. Na mandum, na lhèe boh. Jadi, bizah matin pertama meusa-asa. Kadang-kadang meusa-asa, maka jih kejadian meunan. Kadang-kadang kon meusa-asa. Tuwoe. Meusa-asa, meusa-asa, nyan. Ureueng susah. Kon meusa-asa, jai jamaah. Jai jamaah. Karena mana orang tu kan nampak. Meunan, sempit tempat gitu kan. Mami lagi jinoe kan ina tak teugedi kan. Nah. Zahmatin meusa-asa. Meusa-asa tempat jih. Nisyan tuwoe bati, lambat harkat geura. Walau ta'akhkhara masbuqu lam yasytaghil bi sunnati. Ho jaweueb, bi sunnati. Lam yasytaghil bi sunnati. Lam yasytaghil bi sunnati li itmamil Fatihati. Falam yudrak. Falam yudrikul imamu illa wa huwa mu'tadilun. Katanya laghat raka'atahu. Dan jikalau takhir oleh masbuk, yang hana meubimbang ia si masbuk deungon sunat. Sunat lagèe doa iftitah, ada kan? Deungon sunat, pakon man jih sampai teutakhé, karena ipeusempurna Fatihah. Karena ipeusempurna Fatihah. Niscaya maka tiada ipendapat ianya si masbuk akan imam, kecuali pada hal bermula dianya imam itu yang iktidal. Niscaya lagalah rakaat, bateulah rakaatnya si masbuk. Ka hana reumpok tumakninah bunoe. Kenapa? Salam. Falam. Maka tiada ipendapat ia si masbuk akan imam. Kecuali pada hal, nyoe woe hal. Pada hal bermula dianya imam, itu yang iktidal. Dia peugah isim maf'ul inoe pakon, karena berhubungan kan ngon si masbuk. Lagas. Ya. Nyang jaweueb lau. Niscaya lagalah rakaat. Laga nyoe bateue. Bateulah rakaatnya si masbuk. Han meurumpok tumakninah ngon ku imum. Tumakninah kadar subhanallah lhèe goe pat trép mat. Di manoe? Nyang manoe, ha? Nyang manoe? Sab geurukuk teungku imum. Hai rukuk jih. Nyoe jih hana rakaat ni. Hana rakaat. Sab geurukuk teungku imum. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Nyang kana. Jadi, tumakninah nyoe piôh siat, kadar lhèe goe subhanallah. Ya. Untuk, oh, nyoe ka meurumpok rakaat, jadi ka meurumpok rakaat. Asai ka meurumpok bak rukuk. Rukuk ju ternyata tumakninah hana meurumpok. Nyan rakaat hana meurumpok ju. Ya, hana meurumpok rakaat sa, bèk salah. Bah habéh ndik ibeudôh saboh teuk, nyan bèk tuwoe ibeudôh, han geukira peuet. Han geukira peuet, barô geukira lhèe. Nyang ka meu'oh lagèe biasa lah. Ma'a basmalati, ma'a qiraatil basmalati, fa innaha ayatun minha li'annahu sallallahu alaihi wasallam qara'aha tsumma qara'aha tsumma Fatihata wa adaha ayatan minha wa kadza min kulli suratin ghairu bara'atin. Ma'a nyan untuk neumuta'alak ma'a, ikudih lam matan blah di. Nyang keupeuet, bermula nyang keupeuet nyan rukun salat, baca Fatihah pada tiap-tiap rakaat, ma'a basmalah, ya, beserta basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Artinya beserta baca basmalah, maka bahwa sungguhnya basmalah itu saboh ayat, minha nibaknya Fatihah. Pakon saboh ayat, bismillah, saboh ayat nibak Fatihah. Li'annahu sallallahu alaihi wasallam, karena bahwa sungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, qara'a, neubaca ia Nabi, ha, akannya basmalah. Tsumma Fatihata, kemudian neubaca ia Nabi akan Fatihah. Wa adaha, neuhitong ia Nabi akannya basmalah, akan keu saboh ayat, minha, nibaknya Fatihah. Wa kadza, dan sabit seperti demikian, min kulli suratin, daripada tiap-tiap surah selain Bara'ah. Nyoe nyang geukira, apa? Bara'ah, surat Taubat, ayat, surat Taubat. Meunyoe takheun Bismillah nyoe saboh ayat nibak Fatihah? Hana bismillah, Fatihah hana. Ya. Jadi hana tabaca bismillah. Takut. Hana rukon di tanyoe. Han sép rukon saboh, hana Fatihah. Hana tabaca bismillah. Wab nyoe bahagian nibak Fatihah. Bismillah. Tangieng teuk meupisah bismillah dalam Al-Quran, mandum ayat, mandum geukira keu ayat Al-Quran. Surat Al-Baqarah, bismillah nyang na bak Al-Fatihah. Surat Taubah nyang hana, wi lah. Surat Taubah nyang hana. Apakah? Iya, hana. Jih meunoe riwayat surat Taubah nyang hana geugantoe daripada ayat surat tentang kisah Nuh, nah. Geupeugah imalah, nah. Imalah kubra tentang nyan. Bismillah majriha wa mursaha. Inna rabbi la raufur rahim. Nyan sebahagian riwayat. Nyan sebahagian riwayat. Hana geukira, hana geuboh keunan. Saboh riwayat kisah Nabi Sulaiman. Nyang geukirém, oh, kon bismillah majriha. Annahu bismillahirrahmanirrahim. Bak ulée surat meutuléh bismillah, watée geukirém surat keu Putroe Bulqis, nah. Ya, watée di Madinah, Putroe Bulqis. Ya. Geuyue meuiman keu Allah, keu Nabi Sulaiman, keunan nyan. Ini kan sempurna ini bismillah. Annahu bismillahirrahmanirrahim. Jadi watée geukira mandum, geupeukeucuali surat Bara'ah, sempurna bismillah nyoe. Ho rot sempurna? Na meutuléh dalam Al-Quran bismillah tentang kisah Nabi Sulaiman. Nah, kisah Putroe Bulqis lah takheun ju. Geukirém surat geuyue meuiman, geukirém bak cicém Hudhud, ya. Ha, bak cicém Hudhud. Tuléh di inan. Kon kisah Nuh. Katalah jih bismillah majriha wa mursaha, imalah kubra. Nyang keu geulantoe nibak inan. Jadi sebahagian geukheun meunoe. Allah nyang leubeh teupeu. Sebahagian geukheun meunoe. Allah nyang leubeh teupeu. Berarti surat Taubat nyan isi surat nyan, isi surat nyan keu Putroe Bulqis ya? Surat Taubat. Kon, nyoe Bilangan. Bilangan. Bilangan yang membicarakan bilangan bismillah nyang na lam 30 ju nyan. Ya. Jadi, Bilangan jih leungkap. Ketika tabileueng hana goe surat Taubat. Ha, gantoe teuk idéh. Lheueh peue ayat, lheueh peue surat nyan. Nah, memang. Ha? Annahu bismillahirrahmanirrahim. Nyan meunyoe kisah jih nyan ulée surat. Meunyoe kisah jih ulée surat nyang geukirém keu Putri Balqis, ya. Ulée surat. Keunan bismillahirrahmanirrahim, dengan hormat, dengan surat ini saya sampaikan. Keunan yuk. Nah, ya, biasa surat tengok assalamualaikum kan. Ya. Nyang ulée surat. Nyang ulée surat nyan geukisah Putri Balqis nyan meuiman kepada Nabi Sulaiman sidroe nabi. Watée nyan kan geupinah kerajaan singgasana. Singgasana Putri Balqis geupinah lé Nabi Sulaiman bak singgasana Nabi Sulaiman. Ya. Lé geukirém surat nyan bak cicém Hudhud nyan. Nyang keu watée nyoe ulama tafsir, watée geupeugah bilangan basmalah nyang dalam Al-Quran mencukupi. Kon han sép saboh bak surat Taubat ayat Bara'ah. Kon han sép saboh. Idéh ka geupeuduek. Nah, alèh padub nyan, alèh padub boh bismillah, alèh padub boh tinggai leubeh. Jadi tafsir meunan geupeugah, ha? Basmalah ma'a qiraatil basmalah. Fa innaha ayatun minha. Berarti bismillah nyoe bahagian daripada Fatihah. Meunyoe hana bismillah, Fatihah hana sah. Meunyoe hana sah Fatihah, hana rukon sembahyang. Meunyoe hana rukon sembahyang, hana sembahyang. Maka bismillah sudah baca. Sunat baca bak surat, eh? Enteuk bak surat, meunyoe taneuk sambong kadang sunat tabaca, sunat hana tabaca. Hana tabaca aju. Geukheun lé Nabi, qara'aha. Watée seumayang, baca Fatihah, baca dilée bismillah. Summa, tertib jih Fatihah. Wa'adaha ayatun, wa'adaha ayatan minha. Meugeukira teuk lé Nabi nyan keu saboh ayat nibak Fatihah. Bismillah nyan. Wa kadza min kulli suratin. Meunan cit jeuet-jeuet surat. Geukira bismillah ulée surat nyan keu surat nyan. Geukira keu surat nyan. Nyoe na bismillah umpama bak surat An-Nisa umpama. Nyan saboh ayat bismillah nyang na bak surat An-Nisa, saboh ayat nibak surat An-Nisa nyang lagée nyan. Bak perkataan wa kadza min kulli suratin. Ghairu bara'ah. Jeuet-jeuet surat, bismillah nyang na bak ulée surat, nyan bismillah surat nyan, kecuali surat Bara'ah. Jih nyang lôn peugah bunoe riwayat nyan, nyan kon bicara bahwa bak kisah Nabi Sulaiman bismillah nyan geukira keu ayat Bara'ah, kon keunan nyang bicara jih. Bicara nyan bicara hitongan, mencukupi. Kalau bismillah. Hitongan berarti mencukupi ngon bismillah inan. Watée geukheun kecuali surat Bara'ah, surat Bara'ah teutap hana bismillah, maka geusunatkan neubaca di sampéng jih sigohlom tamasuki dalam surah. Baca surah lain ilée. Nah, di sampéng. Sampéng. Sigohlom bara'atum minha keunan ya. Min kulli ghaffarin jabbarin keunan di sampéng jih inoe. Nah, inoe tuléh. Neu uju surat Taubat, inoe na di sampéng. Tuléh, tuléh, tuléh sampéng. Tabaca aju, hana tabaca bismillah, tabaca aju sampéng, nyoe sunatkan tabaca sampéng. Beh nyoe tasambong deungon bak bara'atum minha. Baca sampéng ilée. Nyan lagée. Wah, nyoe hana geukira. Hana bismillah inoe. Geulantoe bismillah geusunatkan baca sampéng nyan. Beh sampéng nyan baru keunoe bak Bara'ah. Nak geutuléh nyoe surah. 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 Nyoe meunoe geutuléh. Meunoe geutuléh bah. Jadi watée tabaca Quran, sebelum tamasuki dalam surah, meunoe sa tabaca Quran. Dua kali. Dah kembali meunoe tabaca. Baca nyan baru, wah, ada. Mak meunoe beusingét je biasa je Quran je dak ubak surat Taubat. Sunat baca nyan ilée baru tatamong keudeh dalam surah. Dalam ayat ini. Wa ma'a tasydidati fiha wa hiya 14, li'annal harfal musyaddida bi harfaini, fa idza khaffafa batala minha harfun. Dan wa ma'a, Nyan ta'ataf keudeh, kemudian tamuta'alak keudeh. Ya. Dan beumula nyang keupeuet nya segala rukun salat, itu qiraah Fatihah pada setiap rakaat beserta beberapa tasydid fiha, dalamnya Fatihah. Nyoe wajéb tasydid. Dan beuna dianya tasydid itu 14. Beuna dianya tasydid itu 14. 14, eh? 14. Pakon kan tasydid 14 boh? Karena bahwa sungguh huruf yang ditasydidkan, karena bahwa sungguh huruf yang ditasydidkan tu sabit dengan dua huruf. Ha, saboh maté, saboh udép. Ha. Watèe tadeungoe suara ureueng tabaca kan. Fa idza khaffafa, apabila diringan ia seorang, hana iboh tasydid, peuringan. Maksud iyyaka na'budu, hana ikheun iyya kan. Batala minha, niscaya bateue ia seorang, minha, nibak nya Fatihah. Guna di masjid, ada ganda imum ladum. Pak tafsirnya, waladdallin. Lagèe biasa mana. Iya, hana muntasydid, meutugon peuduek bak ujong lidah. Iya, kana ringan meunan itu. Kubra. Nyan jeuet sikalon nyan barangkapat jeuet jinoe hai ladôm. Ha, ilôn berarti waladdallin. Meunan lagèe jak harah droe. Geupeutrép sagai hana peutasydid. Kadang ureueng nyan gabeh keutiga. Nyan hana tahu. Ilôn berarti nyan, malah meunan jih lôn nyan, jeuet brok zan keu imum. Nyan keuh nyan undang saboh. Han geubi brok zan keu nyan keu imum. Nyan undang, nanti le jeuet meuteumé dari ajak. Inoe ka rata-rata jih. Aduh, bak upah irama. Kadang-kadang jadi. Ya tu, cit ureueng carông, malém. Tapi watèe geubaca nyan, nyan teuci berarti lôn berarti masalah banyak rukun. Meunyoe seumayang-seumayang biasa, lôn parak langsung. Ha, seumayang kita ngon jamaah. Ha, hai meunoe bèk han tatueng imum. Tapi enteuk teuingat lôn enteuk nyan. Bèk brok zan keu imum, takot nyoe lagèe baca. Nyan le kan berarti. Nyan tasydid tu ada peliharaan. Nyan dulu Quran patah na cadu. Cadu nyan suah beuna. Itu kan dalam sifat huruf kadang-kadang hana geuyue peusyiddah si, ban ka tasydid enteuk. Kadang tasydid enteuk. Tu lagèe waladdallin, bèk dallin. Bèk syiddah dah ni. Ka bukan jih ukuran meri. Ukuran meri. Ha, ukuran meri tasydid. Syiddah kan, enteuk kana hana huruf syiddah hana kan? Hana brat ringan. Nyan tuah tapareksa, ci meunoe. Si aneuk miet nyoe. Versi peurunoe aneuk miet seubeuna jih. Bèk versi peualam sideh. Versi peualam terbawa kepada alamnya. Lagèe enteuk geuingat di pupu, karena biasa pha, pha. Nah, tapeugah lagèe makhraj ju. Tapeugah lagèe makhraj, kemudian baréh lagèe baréh, tasydid lagèe tasydid ju. Ya. Biasa kamu pukul gitu. Padahai pandai mupu nyang bak salah. Karena tengok nyang keu nyan sebab itu nyoe kan. Ukeue ureueng tuha tu ada peurunoe lom ayat seumayang. Peujeuet tuha ada peurunoe ayat seumayang jameun ka tu. Nomor noh. Dasar versi jameun, versi alam jih dia. Asai ka jeuet, ka meuri, ka meubeuntuk, ka jeuet ilèe. Nanti bèk tapeugah beuntuk meunan. Per huruf. Tangieng beumupan makhraj, kemudian per huruf beumupan tasydid. Nyan terbawa ju ata undang-undang kan. Bah jih membawa, terbawa alam. Watèe meurunoe plak lé peutamong, terbawa lé alam. Lagi. Kuah pemenang. Meunyoe paséh gob kan teudaeu qiraah gob paséh gob kan terbawa kepada alam biasa teudeungoe-deungoe, tapi berdasarkan undang-undang nyan paséh gob. Jadi kedudukan tasydid nyoe bak kedudukan dua huruf. Apabila taringankan, maka jadi satu huruf. Tapeuringan hana tasydid. Ka han sép huruf. Bang ka han sép huruf, ka han sép ayat. Bang han sép ayat, ka hana Fatihah. Wa ma'a ri'ayatin hurufin fiha wa hiya ala qiraatin Maliki bila alifi. Maliki. Qiraati Maliki bila alifi. Mi'atun wa wahidun wa arba'una harfa. Dan beserta nyan muta'allaq keudéh u likot beserta atah u likot. Dan blang keupeuetnya segala rukun salat itu baca Fatihah pada tiap-tiap rakaat, beserta pelihara beberapa huruf fiha dalamnya Fatihah. Wa hiya dan bermula dianya huruf dalam Fatihah, beberapa huruf, ala qiraatin di ateueh qiraah Maliki, deungon hana pakai alif, itu 101 dan 40 apa, 141 huruf. Nah, hana pakai alif. Maliki yaumiddin. Hana alif, ya. Jadi, Maliki. Hana alif, ya. Deungon hana alif, kan? Ya, kira alif Maliki nyan, huruf nyang mubaris sagai. Huruf nyang mubaris sagai. Man hana alif, ya. Hana alif teuklot. Jih kan geupeugah, maka jih sebahagian geukheun badal, sebahagian geukheun mad asli, kan, eh? Nyang tapeulihara beuna bandum. Jadi tamat bak teumpat mat, hana mat bèk tamat. Wa hiya ma'a tasydidatiha mi'atun wa khamsatun wa khamsuna harfa. Dan bermula dianya beberapa huruf beserta tasydidnya beberapa huruf itu 105 dan 50, apa 155 huruf. Jadi, yang melengkapi bandum huruf tasydid-tasydid, jumlah total jih 155. Ya. Nyang bunoe hana geukira alif, kan? 100